Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser atrobe pa nos kompartí ku bo un jornada mas di informashon, di entretenimento i di kosnan positivo. E siman aki nos a dediká hopi atenshon na loke ta nos karnaval. Ya e fin di siman binidero ta e oportunidat pa nos muchanan, p'e chikitinnan gosa di nan marcha di Carnaval Hubenil, locual ta un motibo di satisfaccion. Nos a conversa ayera cu nos amigo Sandy Atimadora, presidente di Asociacion di Grupo di Carnaval, y loke nos ta mirando den diferente iniciativa cu nos a yega di tende ta cu tin plannan, mi ta spera cu nan ta keda cristalisa, Plannan pa asina duna mas kontenido na loke ta e formashon karnavalístiko. Si nos ta mira karnaval su importansia komo un un elemento básiko di nos kultura, si nos ta mira karnaval komo e fiesta grandi di Kòrsou kaminda nos ta saka nos nos alegria, nos kreatividat den funshon di un evento ku ta stimulá nos ekonomia, ku ta stimulá nos turismo, Ku ta stimulá nos union ku otro, nos alegria i i i i tur e kosnan positivo ku karnaval ta trese kuné, mirando ku ami ta un djesnan ku for di hopi tempu nunka mi no ta relashoná karnaval ku niun otro kos ku no ta fiesta, alegria, pasobra e asuntu ku e ta mará na sierto kosnan ya ménos ménos bon. Ami ta kere ku karnaval ta alegria, karnaval ta divertishon, karnaval ta fiesta, produkto di un kultura ku a evolushoná den e multiplisidat di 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 influensianan ku tur e nashonalidatnan ku ta biba na Kòrsou a pone desaroyá. Ku e inisiativa ku ku loke Shon Benchi a hasi di di a tira e promé piedra i ku a keda emulsioná pa diferente otro motornan ku a bin redundá den loke nos karnaval ta awendia, mi ta kere ku nos tin ku hasi di nos karnaval algu nechi, algu bunita i kiko mas ku ku por krea un fundeshi sólido kaminda kada karnavalista sa di unda karnaval ta bini, unda karnaval ta i unda nos ke bai ku nos karnaval, i esei mi ta kere ku ta algu masha positivo si ta bèrdat ku nan lo bai implementá algun workshop, algun manera di trese mas informashon, konosementu riba nos karnaval. Si e ta sigui manera e ta bai, nos a mira den e ultimo tempunan ku nos amigo Manchi Hermans i tur su otro kompañero, koleganan, tur e hendenan ku ta forma parti di e direktiva di e fundashon ku ta pusha nos karnaval awendia, ami ta pensa ku nos ta den bon direkshon. Wèl, esnan pa nos sigui. Nos tin un tema awe, nos ke reskatá un tema ku nos a papia riba dje basta tempu pasá i nos a bin semper tene presente den nos sekshon Ban Papia di Salú. I danki na Lab de Med ku nos por a mantené e sekshon aki vigente. I poko dia pasá mi tabata papia ku hende ku a bisa, ah, nos tabata drecha stelashi ku kiko, kiko. Mi tin, mi tin dos dia sin drumi. Tin hende ku pa motibu, por ehèmpel, di fiesta, di karnaval, di trabou, di kualke motibu nan no ta, no ta, no ta drumi e tempu nesesario. Ami ta kere ku nos tur den bida dado un momento a keda sin drumi, ami sigur masha hopi bia mes pa motibu di trabou, pa motibu di un biahe, pa motibu di kualke, te hasta kualke preokupashon. I ora ku ta algu aksidental, algu temporal, momentaneo, ya, e ta algu ku nos por rekuperá. Pero ora ku nos ta hasi un un hábito, un kostumber, no drumi sufisiente, nos ta kometiendo un eror masha grandi mes. Ta p'esei nos a konsultá algun tempu pasá un spesialista, un médiko internista, direktor médiko di Advent Ziekenhuis, dòkter Mejia. I Dòkter Helen Mejia i el a bisa nos kon importante soño ta pa nos. E ta importante pa nos salú mental, e ta importante pa nos salú físiko, biológiko, pa funshonamentu di kurpa, pa funshonamentu di mente i tin masha hopi motibu pa kual nos no ta drumi sufisientemente. Kiko ta sosodé ku ora ku nos no ta drumi sufisientemente i ora ku mi ta papia di drumi ta drumi ke men bai aki rato Dòkter Mejia ta bai splika e e e fasetanan e fasenan di soño ku nos ta pasa den kada anochi ora nos ta bai drumi òf ku nos mester pasa den tin hende ku no ta hasié. I einan mi ke para ketu rato pa awe den nos sekshon Ban Papia di Salú nos por nos por duna no solamente konosementu pero motivashon sufisiente na kada un di bosnan pa si akaso bosnan no ta drumi sufisientemente bosnan kuminsá pone atenshon riba esaki paso ta algu sumamente negativo ta algu sumamente dañino. Pa nos salú mental i físiko. Ke men, nos tin ku duna importansia no solamente na drumi, pero drumi bon. Dikon? Pasobra biniendo bèk riba e parti di e fasenan di soño, e nos ta bai den un proseso di relaks di kurpa, di drumimentu, te ora ku nos ta yega na na nos estado deep, na spañó nan ta bisa estado profundo di soño, kaminda nos soño ta deep, Ku nos ta drumi kompletamente e ora ei numa nos kurpa ta kuminsá rekuperá tur loke el a gasta durante dia i si akaso tin algu ku a ser leshoná e ta kuminsá drecha loke a sosodé, ya sea un estado di strès, e ta ya sea un un algu ku nos mester repará den nos kurpa. Ta p'esei tin bia bo ta bo ta kòrta un dede, bo ta rasu el siguiente dia bo ta lanta i e ta basta mas mihó, e ta hopi mas mihó, pasobra hustamente e sélulanan, tur loke nos tin den nos kueru, orientá por supuesto dor di interno sistema, e ta kuminsá sana e herida. Anto esei hopi bia den dia bo ta mira ku e no ta sana sufisiente, pero den anochi E ta, e ta, bo ta lanta siguiente mainta ku, ku bo ta sinti algu mas mihó, pasobra hustamente e kurpa a kuminsá ku su proseso di reparashon. Ta p'esei un soño no sufisientemente profundo i no ku e karakterístika ku drumimentu mester tin, por kousa problemanan hopi serio. Nos a puntra Dòkter Mejia si e por trese konsekuensia den nos órganonan internamente i el a bisa nos absolutamente ku sí. Entre otro, el a bisa nos ku un soño mal hibá e por kousa te konsekuensianan den nos kurason. Riba kurason e ta oumentá bo risiko kardiovaskular pa motibu ku e ta subi e kolesterol, e ta oumenta e batimentu di kurason, e ta oumenta e risiko pa aritmia, e ta oumenta tambe e viskosidat di e sangre, osea e sangre ta keda mas diki, e ta oumenta e prosedura proinflamatoria tambe den e ardenan. Entonces tur esei ta kombila pa hasi mas e risiko kardiovaskular ainda mas grandi. Mas tempu sin drumi, mas risiko. Ora ku Dòkter Mejia ta papia por ehèmpel di e sistema inmune, inmuno, inmunológiko, nos ta yam'é na diferente manera na Kòrsou, en todo kaso nos ta papiando di e sistema ku nos kurpa tin pa e mes protehá kurpa kontra di kualke penetrashon di un vírus, di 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 un vírus, di un di un di un bakteria i si akaso e ta drenta, kurpa mes ta bring'é. Anto e sistema inmunológiko mester ta bon reforsá. Por lo tanto ta importante pa un alimentashon balansá, pa nos tin sufisiente refuerso, pa nos tin e kurpa den bon kondishon pa nos por hasi frente na kualke infekshon, na kualke kos ku no mester drenta den nos sistema ku por abo. Ki ta pasa? Hopi hende ta papia por ehèmpel di vakuna. Vakuna ta un forma di reforsá nos sistema inmunológiko. Ta p'esei hopi hende ta haña malesanan i den pasado tabata eksistí malesanan, por ehèmpel, laga mi bisa un di es Lepra, polio, enfermedadnan ku realmente tabata desastroso pa bida di un hende. Awendia nos ta papia di un influenza, nos ta papia di un Covid ku ta sumamente peligroso i ke tu bai e diskrepansia entre vakuna òf no vakuna ta eksistí den nos komunidat meskos ku na diferente otro komunidat. Ami a kaba di vakuná i mi ta rekomendá tur hende pa hasi loke bosnan konsenshi ta bisa, pero previo konsulta ku boso dòkter di kas. No tuma niun desishon sin konsultá bo dòkter di kas. En todo kaso, si bo no tin e intenshon di papia ku bo dòkter di kas, kualke dòkter ku por duna bo un, te asta tin dòkter ku tin. Manera di pensa. Ami ta konsiderá oportuno ku e proseso di vakunashon ta habrí pa hende di di 60 plus, pa hendenan ku tin rísiko. Ta boso desishon si bosan ke bakuná, pero e rekomendashon di mi ta papia ku bo dòkter di kas, ku ta un espesialista i ku por bisa bo presis kiko ta kumbiní Kada un. Ami a kaba di bakuná, mi ta sinti mi mas trankil. Semper tin un riesgo tur kaminda, pero mi a hasi mi vakunashon. En todo kaso, mi ke konsultá Dòkter Mejia tambe tokante di e parte inmunológiko pa loke ta trata un soño bon desaroyá, un soño, kon mi por bisa, un soño adekuá. Riba e sistema inmune nos ta mira tin bia tin tempo pasado na Europa ta hasi un test nan ta purba riba un un kantor ke hende tabata mas fácil pa haña verkoud riba e otro y nan ta check ke e hende ke ta haña verkoud mas lihe e tabata hende ke drumi menos ora pa dia. Mas lihe ke esun ke tabata drumi e shete ora pa dia o ocho ora pa dia. E tambe nan ora ta hasi e reparacion di e curpa, a manera e cortisol ta subi, si bo no ta drumi e ta baha e actividad di e celulanan di e curpa. E ta manera, e celulanan di bo curpa ta manera un polis. Si bo tin e polis cu soño, e polis no ta bay cu e ladron facil, pasobra e ta bay mas lento. Asina nan ta traha e sistema inmune. Inclusive ta relaciona e aumento di cancer cu e falta di soño. Nos ta bisa cu e stress ta duna cancer, e stress ta duna insomnio. E insomnio nan ta baha e sistema inmune y e celulanan cu tin cu capta tur e celula maligno cu ta crece semper den nos curpa, e ta bira lento no por capte. Entonces e risico tambe e ta bay. Y por ta hunto, nos ta en un relacion por ehemplo depresion, Cáncer. Depresion ta duna insomnio, insomnio ta duna mas depresion y esunnan ta baha e sistema inmune y ta duna mas risico di cáncer. Entonces e sistema inmune bo ta mira severamente afecta riba e hende que no por drumi. Awendia esunnan nos ta papia di diferente, nos ta usa palabranan cu ta bin na moda. Anto nos ta tin biaha nos no ta purba di siña Loke realmente e palabra ta nifiká ni kiko su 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 envolvimiento den un proseso tanto di sanidat òf di malesa e ta e e kiko ta realmente e presensia di di un palabra, di un situashon, di un kondishon. I ta algo ku nos ta papia hopi awendia ta metabolismo. Tin hende ku ta papia, no, mi ta bai aselerá mi metabolismo, no, mi ta bai hasi kiko ku mi metabolismo. Sin ni sikiera buska drechi promé kiko metabolismo ta nifiká. Anto, no tuma mi na malu, pero e ta un realidat. Mi a yega di tende hopi hende papiando di, no, pasobra e kos ei ta bon pa metabolismo. Anto tin bia mi ta hasié den wega ku hende di mi konfiansa pa, pa, pa bisa pa malu, den un bon manera di papia. Mi ta puntra, pero kiko ta metabolismo? Wèl, metabolismo no, metabolismo, bo kurpa, bo sistema. E ta un pregunta bashí, bè, sorry, un respuesta bashí, pasobra hopi bia nos no sa kiko ta metabolismo. Anto nos ta papia di traha riba nos metabolismo. Mi ta kana paso metabolismo, mi ta kome tal paso mi metabolismo. Den e kaso aki, ami ta bai laga dòkter splika esei, pero loke si mi a komprondé di dòkter Mejia, ku soño tambe tin influencia riba funcionamento di nos metabolismo. Metabolismo ta un palabra ke ta hopi di moda. Tur e hende ta bisa bo metabolismo ta bon o bo metabolismo ta ok o mi tin un bon metabolismo o mi tin un mal metabolismo. Metabolismo ta e capacidad di e curpa di traha cu e sustancia ke ta drenta den dje. Entonces, di ki manera mi ta prosesá? Metabolismo ta komo pa un fábrika, e prosedura por lo kual ta hasi su produkto. Entonces, metabolismo ta kuminsá, for di ora nos lanta, e hormona ta kuminsá traha kon nos ta deal ku diferente sustansianan ku ta bin den nos kurpa. Si nos ta papia diferente metabolismo di suku, metabolismo di vet, metabolismo di kolesterol, metabolismo di hormona, ta di ki manera e kos ta bai hasi pa logra su fin. Por ehèmpel, e metabolismo di suku, desde ku nos ta tuma e suku, te e momento e ta forma e unidat di energia pa nos por traha. Entonces, esei ta e metabolismo. Entonces, esei di ariba di metabolismo, nos ta bisa, por ehèmpel, falta di soño ta oumentá den nos schildklier, ta oumentá e hormona. Entonces, bo tin un oumento di un disminushon, sorry, di hormona tiroidea ora bo no ta drumi. Esei ta hasi tambe bo ta keda lento. Nan ta kos chikitu, pero tur nan huntu ta krea un kos grandi. Tambe na e metabolismo ta hasi pa bo haña menos aktividat físiko, anto e menos aktividat físiko tambe por hasi menos konsumo di energia i tambe por hasi un tripa perezoso. Anto bo ta bira ku konstipashon, estreñido, no por af. Esei tambe ta kousa un problema. E ta oumentá e kortisol i e kortisol ta oumentá e suku den bo sanger i ta oumentá e resistensia na insulina. E tambe ta hasi disminushon di hormona leptina, anto bo ta haña mas hamber, anto bo ta kome mas. Tambe tin un nesesidat di hende ku no ta drumi bon di kome kos ku vet, ku hopi karbohidrato, p'esei truk'i pan nan ta asina popular. E hende ku ta keda lanta largu, no ta pensa na kome un fruta òf ta kome un yoghurt, no, ta pensa, laga nos yega truk'i pan pa bai kome. Di kon, e ora ei bo mester, mainta ora bo ta lanta bo no ke kome e kos asina pisá, pero anochi ora bo ta keda lanta largu, bo ke kome e kos. E kurpa mes, leptina ta asina abo ku bo mester haña un mayor kantidat di karbohidrato. E kurpa ta avisá bo, sa bo no ta dunando e kos ku mi mester, anto dunami mas gasolin. Entonces, esei tambe nan ta asina. Entonces, riba e metabolismo, e falta di soño ta kompilá pa bira ku obesidat i tambe pa bira diabétiko. Pasombra tur ta pa hasi bo suku mas ariba den bo sanger. Entonces, ta djis tur ta hasi tiki, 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 pero nan tur huntu ta hasi un grandi pa bo metabolismo ta bira muchu mas lento. Ora ku nos papia di soño, nos mester tene kuenta ku nos muchanan tambe. Pasobra, no solamente pasobra e benefisio di un bon drumimentu, tambe ta regardá mucha, pero kada un na su edat tin mester di mas òf ménos drumimentu, pero por lo general ta mesun kos. Un mucha mester drumi sufisiente pa su salubridat mental, pa su sanidat mental, pa su salú mental i tambe físiko. Pero tin biaha nos no ta guia e muchanan, e muchanan ta hasi loke nan ta deseá. Hopi biaha muchanan ta bai den kamber i nos no ta sòru pa e muchanan paga televishon, paga selular, paga tablet i nan ta keda te ora nan lat di anochi, ya sea bezig ku weganan, e weganan elektróniko, e weganan digital ei ku ta tanto e lus di e device nan aki ta sumamente dañino, no solamente pa bista mes, pero pa konsekuensianan, manera entre otro pa e soño. Ademas di loke inmediatamente e falta di soño ta generá riba nos muchanan, nan mester krea e hábito for di chikitu ku nan mester drumi sufisiente. Si nos no ta laga e muchanan tuma e drumimentu komo kostumber, komo hábito, e drumimentu trempan i e drumimentu bon, ora ku nan ta yega na grandi, nan no tin e hábito ku nan mester drumi sufisiente. Mi ta bisa sufisiente pasobra obviamente nos ta papia di 8 ora, tin hende ta bisa 6 ora ta mas ku basta. En todo kaso, ami for di mucha semper nan bisa mi 8 ora ta nesesario pa bo drumi. Pero en todo kaso, laga nos tende Dr. Mejia komo médiko, komo spesialista, riba e muchanan i e konsekuensianan di un soño inadekuá. De hecho, si bo ta mira ta un di nan ku bo ta mira mas tantu. Te awoki nos ta mira ku nos tin mas tempu diagnóstiko di mucha ku falta di atenshon. I e na skol ta bisa, "No, e mucha tin un síndrome di falta di atenshon." E, no, tin un síndrome di falta di atenshon. I tin un síndrome di falta di atenshon. Pero e kos ku nos no ta mirando ku nos mucha na nochi largu ta keda. Anto, bo tin mucha ku ta konsentrá riba esei, nan ta stòp di drumi. E no ta mira kuantu ora ta asina, no ta drumi. Anto, bon, rara bes bo tin un adolesente ku ta drumi mas ku 8 ora. Straño, kada mama, kada tata ta lanta, kada dia bai drumi, 12 or bati, bai drumi. E no ta ke drumi. Anto, esei tambe nan, nos ta mira la konsentrashon ta pèrdè. Anto, bo ta keda distraí, bo ta keda ku, bueno, ah, ku bo sabi, m'a lubidá hopi, e memoria resiente ta pèrdè, bo lubidá kos resiente, bo ta lubidá rápido, si bo no ta sosegá manera mester ta. "No, m'a lubidá pasobra mi tin hopi stress." Pues motibu di stress, bo ta kita ora di soño, anto bo no ta logra drumi. Si e tiki ora ku bo ta drumi tampoko ta di kalidat, anto bo no por konsentrá, bo no por hasi tarea fini, bo no por señalá, bo tin ku hasi un esfuerso èkstra pa hasi kos, anto bo ta kita mas ora pa e soño. I tur kos nan ta bira manera un plan pa hasi bo no drumi. Otro di problemanan ku nos muchanan hopi biaha ta konfrontá, no solamente ku uso di tablet, di telefòn, di televishon mes i no papia mes di computer ku tur e weganan aki, ta e efekto ku e falta di kompensashon ku un bon drumimentu e ta krea problemanan tambe den desaroyo di su salú mental. Pasobra e kos nos ta bisa muchanan ta hiperaktivo, e ta hiper, e ta kiko, e ta kiko. Hopi biaha, shonan e soño ta rekuperá hopi di loke e aparatonan aki por influensiá nos muchanan. Den mesora bo ta haya konsekuensia. Si tur esnan ku ta e banda ku ta mama òf tata ta mira ku ora e ta wega hopi ku e kosnan, e ta drumi agitá, e ta drumi hanshá, e ta papia, e ta lanta, e ta move e pia. Dikon stress ku e situashon ta kousa, bo no ta mira mucha move, pero e wega mes ta duna un stress demas. Si ta si hustu promé ku drumi, e lastu kos ku mucha ta hiba na kama, ta esei. Anto, e ta keda tras di ki manera mi ta pasa etapa akinan, mi no por ku e nivel aki. Anto, e ta kuminsá asina. Esei ta un banda. I di otro banda, e lus mes, e ta siña, e ta bisa, bo serebro, bo sa, hay lus. Ainda mi no tin ku drumi. I otro ta ku e konsentrashon riba wega ta tal ku mucha no ta paga tino kuantu ora ta pasa. Ami no ta en kontra di e wega, di e tablet, di e computer, di e teknologia. Nos mester ta riba dje, pero e no por ta riba nos. Anto, ta importante pa nos atministrá, pe nos no por biba pa wega. Nos ta un ratiku, pero nos no por biba pa hasi e wega. Si, si bo ta wega un ratiku, e ta bai duna aktividat pa e mucha serebral, si. Pero kos ora ta pasa, ta desbalansá e mente. Anto, ta bira konsekuensia e mucha awo ku ta mas agresivo. E tin mas mal humor, e ta mas aislá, no ke sosialisá, no ke sali. Si kua ta e rason? Ai no, e muchanan di era teknológiko. No, e rason ta ku nos no ta mirando kuantu ora e mucha ta keda riba e situashon aki. I e mester sa, e mester kumpli tur su otro paso di desaroyo di su bida normal, mester sosialisá, mester drumi, mester kome. I sigur sigur e muchanan ta baha su ansha. Ora ta baha su ansha, ta mucha mas fásil pa bo deal kuné, ta mas fásil pa siña. Anto, si a la larga e pa e mucha keda ku e teknologia demas, e tambe ta asina malu. Tur kos na ekseso ta malu. Si nos analisá tur loke Dr. Mejia a bin ta bisa durante di kada un di e kontestanan ku el a duna pa loke ta trata un drumimentu adekuá, nos a bisa awor e muchanan, pero hende grandi tambe ta sufri e mesun konsekuensia pa loke ta trata disturbio di e soño, e soño ku no ta yega, ku no ta duna nos oportunidat di yega na un estado di relahashon total, ora ku nos ta yega na soño deep. Awor, nos papia di muchanan, di tablet, di telefòn, pero awendia ta hende grandi, tambe ta hende grandi tambe, ta hasi mesun kos. Keda wak televishon te lat, keda Wak e celular of chat riba celular of riba tablet te oranan lat di anochi. Un dje kosnan importante ku obviamente mi no ke sinta riba stul di dòkter, mi ta papiando di loke ami a siña despues di a entrevistá diferente dòkter den nos sekshon Ban Papia di Salú, kaminda nos a siña ku e muchanan, hende grandi, kualke persona ku ta hasi uso di e devicenan aki Den oranan di anochi, e lus blou di e telefonnan aki, e lus di e aparatonan aki ta manda un informashon pa e selebre ku e selebre ta les'é òf ta interpret'é mesun kos ku si tabata di dia. Anto nos selebre ta switch su mes den estado dia. Ke men e selebre ora ku e ta haña e lus ei ta haña informashon mesun kos ku si bo tabata den dia ku bo wowonan habrí. Por lo tanto, e no ta prepará e sistema pa drumi paso ta di dia. Anto ora ku nos ta usa e aparatonan aki nos mester kaba di usa e aparatonan aki na un orario prudente pa asina despues nos por bai drumi trankil. Pero laga Dòkter Mejia konta nos un tiki mas riba esaki paso esaki ta influí inkluso den nos estado di ánimo. Sí, de hecho si bo ta relacion, tur cos mes tin un relacion, nos no por bisa den e curpa na un cos ta un pida aya, un pida esaki, no, tur cos e ta hunto relaciona, e falta di soño e ta duna bo un mal bay, bo ta keda malhumora, cansa, depresis, mas facil si bo no ta sosega bon, ora nos ta bay cas nos ta bay contento pasobra nos ta bay sosega. Pero ora bo no tin e tempu sufisiente pa sosegá, e dia siguiente bo adrenalina ta mucho anshá, e serebro no tabata tin tempu pa organisá e informashon, anto bo ta kuminsá mira kon e estado di ánimo ta kambia mesora. Asi tambe nan mucha ke ta hopi agresivo ta mira un mucha ke no ta drumi sufisiente, tambe su estado di ánimo ta kambia, e tin mas depresion, e tin mas nesesidat di usa algun sustansia psikoaktiva manera droga. Pasobra nan no ta haña satisfakshon den e manera ku a sinti su kurpa. Entonces tur eseinan ta por ta simplemente ke e mucha ta keda demasiado tiempo den un aktividat i ta kita tempu pa e soño o e aktividat mes ta kita kalidat pa su soño. Entonces nos mester ta keda paga tino dikon e mucha no ta drumi. E mucha tin estres? E mucha no tin estrés o e mucha tin un malesa ke de berdad mester bai dokter o nos mester lanta para manera mayornan y bisa e mucha bo sa bo tin dos ora pa wega cada dia bo no por pasa esey. Manera facil di haci saca e computer, e laptop, e telefon, e otro cos di di camera pasobra asi ta mas facil. Ora nos ta bai drumi e regla di cas ta tur e telefon ta keda den e sala. Pa hende grandi tambe si. Si bo ta mira nos no ta socialisa masha, bo ta mira den un restaurant cada quien cu su telefono bla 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 y nos hunto nos ta papia. Anto bo no por fortalece e relacion. Pa un mucha haci lazo cu su mama nan e prome cuater aña ta basico, pero ya bo ta mira mucha di dos tres aña riba su tablet tambe. Entonces nos mester djis mira un tiki. E tecnologia ta maravilloso, fantastico ora nos ta manda informacion asina facil, pero e administracion di tecnologia ta hopi importante pa nos por disfruta di dje. Un rato pasá nos a papia ku e disturbio di e soño por trese te hasta konsekuensia den nos sistema inmunológiko. Ademas di esei, un dje kosnan tambe ku e trastorno di soño por influensiá e produkshon di hormonanan, e tin e ta trese problema pa paskliklir, e ta trese problema ku diferente produkshon di enzimanan, hormonanan ku nos kurpa tin nesesidat di dje. E ta actua riba e hormonanan manera hormona melatonina mes ta un hormona ke ta e hormona di soño y serotonina ke ta hormona di e ora bo ta despierto e nan mester ta keda balansa den ekilibrio. Tambe nan riba di e skilklier ora bo no ta drumi e ta baha e produccion di di levotirosina anto bo mester tambe nan ta keda riba di esey riba di e apetito. E ta disminuí e kantidat di leptina, anto bo ta keda ku mas hamber. Den e glándula suprarrenal e ta oumentá e kortisol, anto e kortisol en ekseso ta duna bo tendensia pa. Subi bo preshon i pa subi bo suku. Den ovarianan ku testíkulo, e falta di soño ta disminuí e produkshon di e espermatozoides i e disminuí e produkshon di e madurashon di óvulo. Anto tambe nan ora hende no ta drumi mas tambe ta interferí riba e fertilidat. Entonces bo ta mira tambe hormona de crecimiento tambe ta bai traha. No solamente e muchanan ke ta creciendo mester hormona de crecimiento. Nos tambe mester hormona de crecimiento pa haci nos spiernan un tiki mas grande, mas fuerte. Entonces bo ta mira ke e hendenan ta cuminsa perde esey. Otro cos cu nos curpa, nos mente mester repara durante di e oranan di soño y di un soño profundo ta nos estado emocional, nos estado caminda hopi di e hormonanan cu nos curpa mester reproduci durante dje anochi. Nos mester di nan pa siguiente dia por funciona optimal, entre nan tambe hormonanan cu ta vital pa nos estado di animo, pa nos ta alegre, pa nos ta productivo, pa nos ta proactivo. Hopi bia ora cu hende no ta drumi bon, siguiente dia nan ta sinti nan mes deprimi, nan ta sinti manera un tiki depresion, nan ta sinti nan mes down y nan ta busca un pakico, luga e pakico ta den e falta di un soño adecua. E soño ta actua directamente riba animo di hende. E e animo di hende ta un respuesta directo di con su su soño o con su bida ta bayendo. Ta berdad, mi no por bisa cu un hende cu a perde un familiar e ta en perdida di animo por e soño. Bo mester keda claro si no tin ningun cos rondó di dje dicon ami ta si Federic. Entonces ta importante pa nos por reconoce si nos tin un problema o si nos tin un situacion den nos bida que ta causando un problema. Si bo ta Federic por algun cos justifica, Busca djis e solucion pa e cos que ta causando problema. Pero si bo no ta mira o e familia, e entorno no ta mira que tin algun cos de berdad que ta explica dicon bo ta mas depresiv, check si bo ta drumi bon, si bo calidad di soño ta bon, si bo no tin insomnio. Tin bia bo tin hende que bay drumi hopi trempan, pero hopi trempan tambe ta lanta. Un or di mardugá, dos or di mardugá no ta ora pa bo lanta, bo no haña e sueño kompleto. Of e ta hende ke ta keda henter anochi lanta, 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 sinta, lanta, drumi, lanta, drumi, tambe bo mester sa. Por ta e personanan tin djis un problema di prostat, ta lanta tur anochi pa pishi, anto e pishimentu no ta laga e hende drumi. Anto bo ta depresiv, kansá, rabiá, mas fásil bo ta bira violentá, anto eseinan tambe e mester sa. E kos tan importante ta. Sí, si bo no ta drumi bo ta haña mas risiko di depresion, mas risiko di di mal humor, sí, pero tambe bo tin ku mira kual ta e kos ke por ta no ta hasi pa bo drumi bon. Televidente, un tema sumamente interesante y tratá di un forma masha profundo y comprendibel dor di Dòkter Mejia, kende ta un internista y cu conoce debidamente e tema aki. Nos a ban cumpli cu algun anuncio djis nos ta bek. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi ta hasi luna mi di bai dokter. Ay, bo Squiri, no preokupá. Lap mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bo por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Televidente nos ta bek ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou. No lubidá ku nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, kende ta hasi posibel nos sekshon Ban Papia di Salú. Nos ta agradesido ku nos tin hende manera Lab de Med ku tin e voluntat di aportá pa nos salú, pa nos konosementu, pa nos konsientisashon, alabes ku nos ta sòru pa un servisio konfiabel, ku ta loke semper nos ta destaká di Labdemed. Un servisio ku tantu e pashènt, e usuario, e persona ku ta rekerí e servisio komo tambe esnan ku ta den e kadena di kuido ta konsiente di e konfiabilidat ora ku ta haña un resultado di Labdemed. No solamente e konfiabilidat pero e fleksibilidat pa duna servisio ta p'esei nos ta hite ku djasabra mèrdia nos ta habri na bo disposishon. Nos tin ofisinanan rònt Kòrsou i nos tin nos servisio te den bo kas. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber di Bon Biní Supermarket, shonnan e siman aki ta un siman ku sigur bo mester bishita Bon Biní. Pasobra karnaval ta den kurpa i nos a sòru pa un stòk grandi di tur e produktonan ku bo por tin mester pa karnaval, tantu komestibel i tur loke bo por tin mester, un fèlensnur, un un pera di lus. Tayo, anyhow, kiko mi por menciona tur loke bo por tin mester, ademas obviamente di nos departamento di bebida, masha bon surti, tur e renglonnan di bebida, fruta y verdura, nos carniceria, pon bon a la parrilla, tur, tur, tur loke bo, bo por tin mester pa e temporada di carnaval cu e servicio unico di Bon Bini Supermarket. Dicon? Bon Bini ta bo cas. Bon Bini ta bo cas. I na nomber di Sambil, Shonan Sambil a prepará un programashon tremendo pa e siman aki i obviamente pa e otro siman tambe nos ta sigui selebrando Karnaval na full swing. Nos a prepará tambe un programashon speshal, nos sobra tur ta bon biní pa bin disfrutá di un evento sumamente plasentero, ademas di hasi uso di oportunidat di sinta rustig, trankil den kualkier di nos áreanan komun òf den nos food court pa asina disfrutá di tur e transmishonnan ku nos tin pa bo den nos big screen i di e ambiente úniko di Sambil, mas pero mas ku un sentro komersial. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Sha nos a kontinuá ku mas i nos ta akorda bo tambe ku nos Kòrsou, nos dushi Kòrsou ta bayendo den un rekuperashon ekonómiko segun loke nos por a mira. Awe tabata un dia kaminda si mi no ta erá bo a mira mainta tres barku grandi, tres cruise ship i tambe cruise ship i un belero, un barku di bela grandi tambe, aparte di tur e bishitantenan ku ta drenta via di nos aeropuerto, lokual ta pone ku nos ekonomia atraves di turismo ta rekuperando. Pero, aparte di esei, nos mester nos mester rekonosé tambe ku tin motornan silensioso ku ta drai tur dia ketu ketu sin ku hopi hende kisas ta pensa. Kon nos ekonomia ta move den nos free zone, den nos zona ekonómiko, tambe den nos parke industrial. Tur eseinan ta motornan ku a traves di Curinde ta dunando tambe un aporte grandi na nos ekonomia, posishonando Kòrsou rònt mundo komo un dje plataformanan mas importante den e region di Karibe pa asina hasi negoshi a traves di nos zona ekonómiko. Tin un kantidat di faktor pa kual preferí Kòrsou i esei ta loke Curinde ta hibando rònt mundu komo notisia, komo informashon, ademas di un maneho ku ta permití e fleksibilisashon di tur loke ta e merkado internashonal a traves di tur e kompanianan ku ta establesé nan negoshi den nos zona ekonómiko i tambe di tur esnan ku ta produsí tur dia produktonan ku nos ta konsumí aki na Kòrsou den nos parke industrial, markanan di prestigio, markanan konosí. Curinde, un pilá ku sigur ta dunando hopi pa nos ekonomia. Nos a kontinuá shunan ku nos programa Ban Papia di Salú. Nos tin masha notanan ku ta drenta kinan. Anyhow, esei ta well, sí. Nos tabata papiando di adme danki Regulo pa tur e mensahenan ku nos ta haña. Well, manera dòkter a bisa, mester buska e motibu di e falta di kalidat di soño. Ke men si nos tin algun disturbio ku no ta permití nos drumi bon, no laga e bai asina. Nos mester bai dòkter, nos mester buska un manera, un yudansa pa haña sa unda e problema ta pa nos solushon'é. No semper ta kuenti bebimenti pastia, remedi, kiko, no puntra bisiña ki bo ta bebe pa drumi. No, e kos aki bo mester buska e motivashon i bo mester buska e solushon. Otro di e problemanan ku tambe nos ta haña ora di e soño ku no tin kalidat ta e falta di konsentrashon. E falta di konsentrashon ta presentá su mes ora ku bo ta kore outo, ora ku bo ta manipulá makinaria, mashin, ora ku bo ta kòrta un siboyo, Ora ku bo ta skirbi algo ku ta relashoná ku bo trabou, ora ku bo ta traha den bo computer i por te asta delete un kos aksidentalmente pasobra e estado di konsentrashon no ta ei. Anto un dje kosnan ku tambe ta stroba soño i na Kòrsou despues di realisá diferente investigashon pa diferente programa, Nos a bin haña sa ku na Kòrsou tin un nivel hopi haltu di kasonan di apnea di soño. Nos no ta drumi bon pa motibu di e apnea di soño. Anto hopi bia nos no sa mes ku nos tin apnea di soño. Nos no ta kiko ta apnea di soño i por lo tanto nos ta pensa ku tur kos ta bon, ku solamente te asta nos ta bai den wega, ai no, mi kasá ta ronka, sea hende hòmber òf hende muhé. Anto apnea di soño ta un di e trastornonan grandi den e kalidat di soño. Sí, en realidad bo no sa, bo no por keda konsiente di e kalidat di soño. E ta e dia siguiente ke ta duna bo eksesivo kansansio, eksesivo depresion, anto aina abo mes o un hende ke ta rondó di bo e por bisa bo, bo sa por ta e kalidat di soño no ta bon. Ta importante pa bo keda sa Kiko ta e kalidat di soño i si bo tin algun duda, por ehemplo si bo ta un hende ke ta keda drumi kualkier kaminda, ora bo ta papiando ku bo kasá bo a lag'é den e movies tambe bo ta drumi, bo ta wardando den e kualkier kantor pa mira kualkier hende nan dies minut bo ta drumi, inklusive ora bo ta stuur bo ta den un rei di outonan bo ta drumi, ey paga tinu bo tin un problema. Bai papia ku bo dokter, manifestá e situashon, e hende ke ta henter e dia kansá. I bo ta seguro ke bo ta bai anochi nuebe or i bo ta lanta shete or, bo tin e oranan kompleto, pero e kalidat di soño no ta bon. Entonces por ta bo tin un problema. Entonces papia ku bo dokter pa e por orienta bo mas mihó. Un dje kosnan importante ta ku nos mester semper akudí na dòkter ora ku ta nesesario. Kada kos abnormal ku nos ta mira, ku nos ta sinti ku nos kurpa, ku nos Funshonamentu mental o físiko, nos mester buska e yudansa di dòkter. Pasobra hopi bia ta problemanan serio ku nos ta pensa ku ta un kos simpel i ora ku nos ta bai analisá e konsekuensianan ta devastador. Esei ta un un ekspreshon un tiki duru, pero e ta bèrdat. Anto hopi biaha kon nos por haña sa ku nos tin apnea di soño? Hende ku ta biba su so hopi biaha tin e problema ei. Kasonan ku m'a yega di konfronta hende ku a pasa den esei. Dor ku e ta drumi su so e no sa ku e tin apnea pasobra no ta mira su mes. E ta sinti siguiente dia kansá, e ta sinti ku e no por funshoná bon pero e no sa dikon. Lugá ta apnea di soño. Nos tin un índise masha haltu di sobrepeso, lokual tambe ta motibu pa un apnea di soño. No nesesariamente tur hende ku tin sobrepeso mester tin apnea di soño. Tin hende ku tin apnea di soño, hende ku ta masha delegá mes, pero tin apnea di soño. Laga Dòkter Mejia splika nos e kaso aki. No, no tur e kousa di mal soño ta apnea di soño. Apnea di soño ta un di e kousanan ke por ke ta den e patologianan, den e malesanan di soño, pero no ta e úniko. Nos tin otro mas tantu. E kousa mas frekuente pa bo no por drumi bon ta stres. Pero nos por tin diferente. Si bo tin, por ehemplo, dolor di bo eskarninan, bo no por drumi. E tambe ta afektá bo soño, pero no ta bo tin apnea. Entonces, apnea ta mas bien e hende ke tin un mal kalidat di soño, ora bo ta bai drumi henter anochi, pero e dia siguiente bo ta kansá. Ainan bo ta kandidato pa bisa por ta bo tin un problema di apnea di soño. Entonces, nan mester bai dokter pa e orientá bo, bisa bo ke bo tin ku hasi pa bo sa presis si de bèrdat e ta. Tambe nan nos tin un mito ke nos ta kere ke tur e hende ke ta tin obesidat e tin apnea di soño o tur e ronkadó tin apnea di soño. No ta bèrdat. Entonces, tin diferentenan patologia ke por hasié pa bo tin e kos. Pero tambe nos tin hende delegá ke tin apnea di soño. Entonces, no ta ke e sobrepeso tambe ta yuda bo pa tin mas, sí ta bèrdat. Pero no tur e hendenan pa motibu ke tin sobrepeso, ke tin algo di obesidat, e mester tene apnea di soño. Mester chek tur e otro otro kamindanan pa wak si e tin e algun otro problema ke no ta duna bon kalidat di soño. Ora si bo ta bai hopi stres pa drumi, bo ta kere bo ta drumi tur anochi, pero bo ta keda soña henter anochi, e serebro ta traha, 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 e dia siguiente bo ta kansa. Anto no bo no tin apnea di soño, bo tin un problema ke mester resolve prome ku bai kama. Wel, esei por ta nos a evaluá a lo largo dje programa diferente aspekto ku por trese trastorno di soño. Pero Dòkter Mejia ta splika nos kiko ta e motibonan mas frekuente di trastorno di soño. Bueno, manera mi a bisa, principal causa ta estrés. De verdad, estrés e ta e promé causa. Bo ta bai cu hopi actividad, cu hopi energia den e cama, no ta permiti bo pa bo relax, pa bo drumi. Entonces mi ta aconseha hendenan toma su medidanan pa libera djis un tiki estrés. Laga e problema di e kantor den e kantor, laga e otro kosnan, bo mester sosega pa e dia siguiente ta bai mas mihó ke e dia ke bo pasa. Entonces tur tur e hendenan mester un nobo komienso. Entonces bo nobo komienso ta despues di bo sosega. Entonces semper nan djis maneha mas mihó estrés. Tambe nos tin diferentenan malesa ke tambe por causa e trastorno di soño. Por ehemplo, nan e hendenan ke tin su skilklier muchu haltu, e tambe no por drumi bon, e ora di soño ta bira mas kortiku. E hende ke tin problema di prostat, pasobra si bo ta lanta henter anochi pa pishi, tambe e soñonan ta be afektá. Tambe nos tin, por ehemplo, hendenan ke tin dolor o problema na su skarninan, no por drumi. Ekseso di trabou físiko tambe ta hasi pasobra lo bo ta bai drumi ku eksesivo dolor den bo espiernan, bo no por drumi. E falta di un bon ambiente di pa drumimentu tambe por okashoná pa e soño no ta bai den mas mihó manera. Entonces bo mester wak kiko kiko nan ta, pero tambe nos tin un parte mas no ta mas grandi un parte mas pekeño ke ta e hende ke tin algun tipo di apnea di soño o di trastorno di soño. Entonces nos tin por ehemplo nan e hendenan ke ta bisa ke ta drumi tur anochi pero ta lanta ta lanta kansá o ta drumi nan tur kaminda. Entonces nos mester mira si e hendenan tambe ta ademas di esei ta un ronkadó importante, ademas di esei nan ta move henter anochi riba e kama o tin suku o tin diabe tin preshon haltu. Entonces bo mester wak kual ta e entorno. Si bo ta un hende ke bo ta sospechá bo ta bisa bo sa mi ta drumi tur dia. Tur anochi mi ta drumi completo, pero mi ta cansa, mi ta keda drumi na cualkier caminda, mi no por concentra bon na mi trabou. Anto y bo ta sospecha. ku bo tin un apnea di soño, papia ku bo dòkter. E dòkter sa hasi e pregunta presis pa por definí si di bèrdat bo ta den problema òf no. E tin solushon, simplemente djis buska e manera di haña e diagnóstiko. E promé manera pa bo haña diagnóstiko ta manifestá ke bo tin. Bo no por manifestá un kos ke bo no sa. Entonces si bo ta keda bo awor ki bo ta mira e programa bo ta keda bo ta keda pensa bo sa mi ta un hende asi manera dokter ta bisa por ta mi ta bai papia ku mi dokter pa mi puntra djis mas pa mi sa un tiki mas riba di e malesa anto bo por haña un solushon efektivo pa bo problema. Biniendo bek riba e parti di apnea di soño ku ami ta ami tin apnea di soño i mi sa kiko e ta nifiká, mi sa kon bo tin ku siña biba kuné pasobra no ta tur ora e tin solushon. Tin biahe tin solushon, tin biahe no tin solushon. Pero ta importante promé ku tur kos pa nos pa nos analisá kon grave e apnea di soño ta. Na Kòrsou e ta kisas mas grave di loke nos ta pensa. Papiando un biaha ku un dòkter, hopi aksidente di tráfiko ta sosodé pa motibu di apnea di soño. Pasobra un hende ku no sa ku e tin apnea di soño, E ta mir'é solamente komo ronkamentu anochi, ora ku e ta bai kore outo siguiente dia, e ta pega soño na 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 den tráfiko, hopi bia un outo ta subi kontra man, choke frontal, ke men e ta algo sumamente peligroso. Hende ku tin aksidentenan laboral, hende ku tin hustamente pa motibu di apnea di soño. E ta importante pa nos buska e manera pa sa si nos tin apnea di soño. Apnea di soño ta e e momentonan ke bo ta haña e soño dip, ke bo kurpa ta mas relax. E ta relax den un manera tal ke bo ta stop di rosea. Anto ora bo ta stop di rosea, e zuurstof no ta yega bo cerebro y e cerebro ta manda un señal ke bisa sal, lanta hende, nos no por sigui. Anto despues algun hende ta pasa sinku segun, dies segun, anto despues di dies segunnan e e kurpanan ta lanta atrobe. Bo no ta habri bo wowo, pero bo ta sali di e soño dit y bo ta drenta den e soño superficial. Entonces ese ta e apnea di soño. Si simplemente ora bo ta den e soño di, bo ta stop di rosea. Wel, hopi biaha, den manera nos a bisa awor, i den oranan di anochi e persona ta drumi, e no sa ku tin apnea di soño. Si su kasá tin un soño pisá, sea hende hòmber, hende muhé, e no ta ripará kiko ta pasando ku su bisiña despues ku nan dos pega soño. Pero e bisiña por ta tin apnea di soño. Kiko mester hasi pa nos sa ku nos por tin apnea di soño? Generalmente e hende ta sa e dia siguiente ora ta mustra kansá, ora ta mustra ke ta drumi na tur kaminda apesar ke el a pasa henter un anochi riba su kama. Tambe nan e hende ke ta drumi banda di e pashentenan tambe por duna informashon importante. Por ehemplo e por bisa e ta un ronkador pero de pronto nan ta keda manera E ta hoga y despues ta bin bek. Ese ta un sintoma clasico di apnea di soño. Ke bo ta mira un hende ke de pronto ta stop para tur, no hala rosea, no haci nada y djis un ratico e ta bin bek. Anto ese tambe nan ta nos mester sa e parehanan sa precies tambe. Pero mi ta bisa bo. Bai papia ku bo dokter, e dokter sa e pregunta ke e tin ku hasi pa wak si de bèrdat bo ta un pasiente kandidato pa apnea di soño. E hende ke ta huma, ke ta bebedor di alkohol, ke ta tin algun problema di sobrepeso, e ke por ta tin asma, ke tin algun problema ku su nanishi, tambe ta e hende mas propenso pa haña e problema. Bon, Sharon, esei tabata un entrevista, un conversacion sumamente interesante a traves di distancia cu Dòkter Helen Mejia, un entrevista cu nos a realisa algun tempo pasa cu nos a conversa cu Dòkter Mejia tocante un tema asina importante, e trastorno di soño. Sharon, cu hopi hende ta pensa, ay no, mi ta drumi dos ora mi ta cla, ah, tres ora mi ta tira un cabes mi ta cla. Hende cu ta traha anochi, hende cu ta traha warda, Hende ku ta traha mardugá, hende ku mester redusí e oranan di soño. Atrobe mi ta bisa un kos den un anochi, un trasnocho, bo ta bo ta bai un lugá ku ta kaba lat, bo tin ku traha trempan. No ta saludabel tòg, pero ya un anochi ya ta kosnan ku bo por bo por solushoná. Pero ora ku e kos aki ta bira frekuente òf ora ku abo no por drumi bon. Ta importante pa bo bai bo dòkter di kas i e bisa bo kiko presis mester bin despues. Sona un placer, danki na Dòkter Helen Mejia pa su kombersashon interesante i danki na bosan pa e sintonia den nos sekshon Ban Papia di Salú aki den Bon Nochi Kòrsou. Un placer.